nong no ani ba kana gunga pa ni tomong tamong thung nu khai borok sai ma to ni pori baro nu khai na thung tin ba kha khya ka ase jaga wa thung jesa pa na ang kong thu sunga se jaga to ni ya chin borong na norok tu kanang bole na na se jaga kre no bo mo na mani ma Quang nương cái bưởi tươi thu phải mà giá cả bưởi à vẫn nóc mà làm sữa cứ tìm bữa ba hay à bộ à giá thăm tổng nó đi thăm tổng nó giá cứ à chứ vậy khả năng gì chứ nó có gì ham mà này mà nó có chỉ đi lại chỉ là tổng nó giá cả ba bộ nó ba có bò rước thu mà này nó hay mà thăm tổng nó nào rồi nó muốn cái chuyện bò nó tự đi phải à chứ vậy khả năng gì khả năng nó này anh khả năng nó này con tao này đây con ăn có khả năng gì nữa con ta khai đi có nữa tao nó cười đi chứ là có sao không cái nào con ta khai đi con bị khai đi đây ni anh听那边 call 比起看见 call 讲的，某个结果那个啥不给他们过去噻。Hai re hai thanjak football ka football isilai baral angmase beshi chorchawo tongsubu khoroksa bukhukjuk busaganang bujaka thanjak football ka bo khoroksa angkar football match nani thangai bini andarni spiderman ni telen nugjaka amabo thanjak football ka bo khoroksa bukhukjuk khoroksa player bo busagoi baral angka amabo thanjak football ka bo tabo khungkai thanjak football cup ni baral mantri kase phachuka finally dina khoroksa burina hamjagoi khogoi tlangai saltam romoi nogo tlang tongwa pore ka khurman pore hanya hetabu baral khachuka thanjak football cup ni mangli ngakai takale o 2026 wo tam sajani thanjak football cup no sanade thakai best of the year singma kala shiwu tamni hingka tabuk social media wo thanjak football cup ni side effect ni mangpli baral video mangse kase family nuksu bororo mutu narliya thanjak football cup saba busuk goal kha saba busuk tiki kha boro mutu mansu je thanjak football bo tam baral angkha tamno ti amsuk social media wo chorcha angkha buri bujang mani busaganang nukha experiment ka kani talent nukha bukhukju khorsa player bo masama nukha tabuk hingka thanjak football cup bo finally dina buri khogoi telage salam tonuye yakare ohormani nukha tam sajanani thangkai tabuk effect mangse kase phajuwa thanjak football cup ni norong moti budam moti injak kisnang wa chuti komen khai sadi Porman tonggo nang porman yang telamura ni beri rong no bari beri randi rong tu nang aso nang ko lup sa bihi ang kan nang beri na hari kai jaga nang tong mai rata nang bonam na o ka bonam na o ka tu nya re thui ro bihi ya kerai ang telemura ni beri na hari bopor to ang telemura ni beri bopor na hari to ka one beri nya nang ati tu ka gak pun nang nuka puro dari maka nong sung sa tong na ni nong goi nong ba ko chin goi nong tu sa haman bole nong ku sa tong na ni ati ni beri ko kipil thana pa no buya ho buya para buya ko tu selalu ma be saros tawro ma ya ki ho buya ni thani tam puro tongje ang ani nogo moji tongsung tong yato ang mai khota kore den salo tin bela sai tong bole ei sabang dina mai ma sai ke bu kore sabang dina ke mai ma sai kare ja kare phai mai ma sao nge nang tang ga an kere ga nang sa am thung yang na sa tang na nang nang ano tang ni nang biri kai ki thang sang lang ka na kani ma ka tam sala tang ko dini biri tang go thang phai lai so kai tang go ka bo biri khana ka ka bi para si phai na abate bo kora bihi ya nang ko jan biri nang mana ko jan biri na aso no biri nang nang tang bo nam phun khai nang bo nam no ko prang thanga pi khala ya ni na hana zo ko tong ga nang khai ko na ji nang de ko ta di si sa khai de nang ko bo bai ku su kore nang tang na ta di si khai na nge bo ka tangan mu nge ali ko phun khai chen ka tang di si ko di si khai ko sana na tangan mu nge ali ke sana na nang sa bo ni to mu si trang ka tam no to mu si trang puro dari maka na hana zo nang na he da ni ka ni na hana zo nang na he da ni ka pa ta bo tam cái ni nó không có bọt nó có pha nên ni dè ra cái ni nó mát phải chồng không ca anh cũng không chồng cô na ni phải ra thì bọt tá có nó beri khana ka hàng cái bị phải chỉ phải nữa quá ra cái nằm không năng cả vùng này hả anh cũng vậy bữa hàng bữa ra hàng có các cái bữa thay giờ bò hả na nang abona hamza ya hang ka nang bona ko ya hang ka hamza ya kan ta ni ri chi khai ta ni ko khai nang bona ta han tla ang bo thi ma la nya khai din no za ang ko phaka nang ha sa hamza ya kan ta han bona nang ko tlang thang pai
บ่ไผแว้งตั้งมาค่ะ นี่น้าไผ่บ่เนาะ บ่ไผแว้งตั้งจะมาค่ะนี่ บาปนึงน้าไผ่ก็บ่ทังยานึงน้าไผ่ก็บ่ทังยา บ่ไผแว้งบ่ไผนาริเมียอังเท นึ บ่ ง บ่ ไล่ยางก็บ่ทังไล่ทังยานึงตัวสุดไล่ยางก็บ่ก็บ่เรียกทานะก็ เอ๊ะบ่ไผนี่ตั้งตุตังนับเลย บ่บินบาชนะรทิ้งแล้วทังกะน้องน้าสุดน้าไผ่ดิกันนึงอังน้องน้าหาหันใจอังน้องน้าตุยกันบ่ก็บ่เรียกทานะก็ ang bono tabu ang bono hambe ke ya boro burke thana ko bo kala burke thana ko ang bono na haya ba ni saka tabu ko thai bo ko ba phone receive ka ko phone khai thong thon nang receive ta kha je ya kan si pe za ko na kia itu botangan muge lagi san ta ani yang jong tu ta tabu ba no an muge han ja sa bo tang ni ta ka sa ga tong na ha sa ga tong na ni tong sa hamia ka nang ta sa ga wa tong ha ya ka nang tang ko le se ta ka ko ta ka ni sa sa tang sa ga tang ai chana nang bo no am ni tu ye bo sana ni nang aran muge tang bo social media do nan ko se no sa ngen nang abo nang nuk tu nang sai tong na nang hi sai tong nang bai thu ta sa ga ge nyau bui ta chen ni la khai tong na ta ta bo o de buri na nang ati khai ye du ka ri wa nang ta cha nang na ka ha mong tong na ne ang je onek buri ni thu ta ta ni bai ke sema nang nin tu kon pur dari mana no di phun man jang ni bodi phun man ja sung ba je ta kha sala pa nan tong di ni bo sung dot to no sung ha nang sung no ka sa tang ko ja hai ma tong na ta bo sung a je sung di phun man jang ni bo sung onek jaga no sung phun khai sung ha ja no no ki chi ne kre no no ki chi ne kre ano sini ya ni saya kang no do ni sini kare ta bo bui no sung mai ke sin kare ta bo bui chai ma no ni kare ta no bo sung zo to jaga sung mai ke ni kare ta bo chai ma no ta ma sini yang ni on ko khai no ngai ko thanan ko na kre chai ma nai kre nga sa sung no ko hai ma ta tabu ano nang bak par hang kana ar ni bahana jona ni bahana jong policy ta ka jini sa ang ni ta ka de call ri ta ka de bo ek sa ba phun khai ta call ri ta ka de nang ek ko thai bo bai ko gre ngan ta ri ta ri ko sa na tabu bi je ko log ko khik la che ta na nang na ngka ban mo ngi ta ka ba ye bo bai ko gre ngan nang tang bi ni call bi je khai de call ha dia jaga call bi je khai de ang bono bo jaga ang hamza ge hani thaka bani ni bahana jona nang ka na hamza tong khai nang ma na pha hin tong na jaga wa nang da ba nang asa na za ni tong khai sung tu na mai tong puro nang ni cha tang na ka tang di tong na ka tong di nang asa za ni tong ka hang kai nang ko sa na nang bla sa bo na tin tang mang la ang nong no tam sai ro kha ni na ani no kon to ni na ang chi hamza ko tu ni ko tang chai mi a ang nong no ko tang chai mi na nora no ko khan su su gre kha nor nang ko khai tong su nor ba khai khana bole ko bu ja thai a tam guarantee tong sari jodi boan mu je kono social media ori kan tar ori kan ke tam nai ko si nong kono tam khai di nang nin to mong ka ham nge nang ri jang na nai nin to mong ka ham yang ri jang na nang ao sung chai mi a tam nang sai meng la sha nge nang sai mana ko sa nang ani to mong ham ya nei bai ke si ga sari si za bai ke sai man sari na ni nang ma kono ta thai jong wo ni ma ta thai jong wo bu ri tui ko thang thai ja chu ka tong za sung a no sai ma no ni ma pa ko sa wo nang ka na ke re nang a por ke re nang a por ke re nang a por sung no ba ha ri ka la ne nang kum ja ga su te lang ka ni ma ko chin ga na phai a ko ko cha pa yo ni ko mo tong ba bu na ni na phai ja po ang no bu ri ba thang phai lai chu kai tong za po a bu ri khana ka bi pa se phai ya na po ngai chi ne no ni selama sani bagai barat tangge zaite gusti kuri taku buku kure jeku musani borok dera tampur ka ha tam no dera ada ka cit ka bunan borong na ni tam no dera ka di tabu tam no dera na ni tam dera na ne dera ni ma sati sai tong ka ang tu sai ko na ku ba ang non nong na dina sura saka je abo aije se ing lai jak sung par meneng lai mane thang lai su kai jong hai pan tau sung no khong problem ngai maka kang nong no ku su saka sura saka sa de khong bai nor nang sura saka je aije sung thi no han jak lai tong lai ga par menen the ga jung mi lai tong lai mane nong no khong problem ngai sung ta bu maka lai chane no na khong nang sura saka di no tira kana no khong ko bai ka ni ko da apa nong no samani tu khana ya no ni kahani kok da nang okok bor sama ni pore bela nogo bo bole busai ganang busa gana
nang agi sai manjak da ka mano hne sawo angka ni poribani boro ro ta am hin da kok da bang ni sungpo kan ani poribani bang nang kot tam tawana di hin nang saya da sungno ini poribani bang kono tawana da ani poribani ekdom ko ho kirial hna angka tam ni ma ka kok thana nang sung tham pro kan no ha ang no kun kusikari kan ni ma ko tang thana na ang to non buku bai sera beri tu jak dong kono ko thangjak khana ka hangkai biprai si phaian hangni ni ma kok satam sana nang nang saka ka sungna phum khai thaja ang nong sungya ba nong nong kun pore ble na tong bo ne bu sai ganang bu sa ganang ni sungpur nong kok saya ba ang tabu non buku bai sera saka je ana ma sa pun tang sai kuna lang ni an buku bai sera saka ba nong noko sera saka sali nong buku bai nang phaya de ba ang bufur saka je an beri jango an beri ang kak lai ko ne na bufur saka gani ma ko tam sana na are an ama sa bisa phayanggo sungo ko amon bang ni bisa phayanggo tam no bisa phaya ni bukhani ko na sung phai maya nang tu ya da tong ni ma sa tu chau nya sung a ko bisa sama khayu